Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke baphulaphuli ke ngaba baqeqeshi bayi-4 baqeqesha iKaizer Chiefs. Xa sithetha abaqeqesha bayi-4 uquka u-goalkeeper coach kunye ke no-conditioning coach apha kuqala leKaizer Chiefs. Aqala phaa ngo-conditioning coach apha umnumzana uMaji. iKaizer Chiefs imofarisha phaa iminyaka emibini yecontract, into ethetha ukuthi ke xa ethe wavuma ke ukuyisayina icontract yakhe yawuphelelwa phaa ngoJuni ka-2028. Ibe ngu-goalkeeper coach weqela leKaizer Chiefs umnumzana uMazoki. iKaizer Chiefs uMazoki imofarisha phaa icontract eminyaka emibini, naye into ethetha ukuthi icontract yakhe yakusuka ngokuyophelelwa phaa ngo-2028 ngoJuni xa ethe wavuma. Kusezo zongxoxo ke baphulaphuli ke etafileni iKaizer Chiefs saxoxa ke naloo madoda mabini, i-conditioning coach kunye ke ne-goalkeeper coach. Ngabo ke abasahleliswe phantsi kusaxoxwa nabo ngemisebenzi yabo ayinconywa yimanagement eqela leKaizer Chiefs, ngoba kuyatsho ke ithi imisebenzi kaMazoki njengoo-goalkeeper coach iyabonakala phaya kwiqela leKaizer Chiefs. Ujonge phaa uBrandon Peterson indlela kathe wabe uphefoma ngayo zothi kangoku, kunye nemisebenzi yakhe kuMarch njenge-conditioning coach apha kwiqela leKaizer Chiefs. neKaizer Chiefs neyakhe imisebenzi iyabonakala, itsho ke management eqela leKaizer Chiefs. Ithi naso ke isizathu senza into yokubana ke babe bebeka i-offer iminyaka emibini umntu ngamnye ephaya kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ingxoxo ke sephakathi ke baphulaphuli ke akukacaci into yokubana ke isivumelwano sabo sihamba siphelele phi, kodwa banikezwe i-offer iminyaka emibini yonke ke bobabini. Sibuye ke singene apha ke kumnumzana uKhaza kunye noBen Josefe. Aba ke bangabaqeqeshi badrive umtshini ngokwabo. Ayikabikho nto izayo uncakasana phaa kubo ke uzothi kangoku asinoxoka, ngoba akukabikho ntetha ithe yaphuma xa besichwechule sibheke phaa kwelaseNaturena siyomamela ngendlebe. Akukabikho nto ithe yaphuma malunga nabo, kodwa kunemahlebezi athi ke before kufike le match ngomgqibelo yokugqibela phakathi kweKaizer Chiefs kunye neChippa United, kobe sekucaca icala malunga nabo into yokubana ke imeko yabo ibheka phi. Na ukhumbula into yokubana ke la madoda athatha izihlanguni zikamnumzana uNazaretini naphi, ulaluzana lo umnumzana uSadrikazi kunye noBen Josefe kwathiwa mabathathe baqeqeshe phaa iqela leKaizer Chiefs, bangene izihlanguni ke zikamnumzana uNapi, kodwa banikezwa ke umkhomba ndlela othi bangamabambela mqeqeshi bona bazawugqibezela nje le sizini. Zemveni koko iKaizer Chiefs izikhangelela umqeqeshi, yeka njengento yokubana ke kukho intetha ezithi bona bafake itim phaa kunumber 3 bayibuyisele Afrika, bayifaka kwi-top 8 team eneminyaka emibini ingasangeni kwi-top 8. Phantsi kwezo zizathu ke zizo zenzela imanagement intloko eziyenza uba ibe dizi xa kokuthatha isigqibo malunga nabo. Kodwa imanagement eKaizer Chiefs ke xa inobuyela emva ijonge isivumelwano sabo naba baqeqeshi sasisithini. Sasisithi isivumelwano sabo xa bebethatha ezihlangweni zikamnumzana uNapi, nina madoda nizawusose nigqibezele ezi games yonke lesi ize kusizini ezayo itim izikhangelela umqeqeshi. Isigqibo seKaizer Chiefs sasime kanjalo ke. Andiyazi ke le yenze le management eKaizer Chiefs intloko ingakwazi ukuza nesigqibo malunga naba baqeqeshi babini, kodwa okubalulekileyo ke u-goalkeeper coach kunye no-conditioning coach babekwe phantsi ke, bona banikezwa iminyaka emibini umntu ngamnye econtract. Kusaxoxwa ke imicimbi yabo uzothi kangoku phaa ngaphakathi ke eNaturena. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.